Bew, diolch brion an seo ag léamh nuacht an le as Meiriceá agus inniuh tá muid irais ag an New York Times agus nuacht an luain ón 9 úil 2018. Agus mar echin sibh ón feictiúr clúdaí tá pobl na Téalainn agus mór phobal a domhain ag déanamh gáardis go mbeidh as na Buachaillí óg tartháilú fúsclaíú, teasar gunaíú as plúis sa tír sin. Agus feicimid pictiúirí de échadóirí sa nospidéal a tóigú na Buachaillí, a dóigú na Buachaillí go dtí. Sin ceann deacair. A dóigú na Buachaillí go dtí tudéis gur tóigú amach as plúis tam luang. Deann mór an eile le ráthagam sé a chua an éireann sacr seo agus a dréanálaí isteach sa phluais seo agus líonú an phluais le hiisce agus ní raibh siad an aontíocht leis amach. Bhín domhan mór, bhí fatís ar domhan go raibh siad marfach iontas na niontas bhí siad beo. Ní féidir le méid rá faoi sin gan dul go meanna isteach sa scéal agus níl an tám agam. Chúlachas le déanaí go raibh Anthony M. Kennedy ag éirí as an Chúirt Uachtarach. Rud ágan enam nniucháin an duine ionid le Donald Trump uachtarán na Stáit Aontaithe. Steachar tá mé sin rá. Donald Trump uachtarán na Stáit Aontaithe. Tá an túsal Trump i déanam bhfuil dóireacht a go fóil faoin síocháin agus faoin é chinne. Bear leis is cosúil próiseas deimhnithe tapaí sa seanad. Is cosúil gur bhfuil sé a fáil cóirle agus níl me ag déanamh áféisiúil seo ó Sean Hannity ó Fox News go sábháil a dtí sin. An mór scéal domhanda bhainneann sé le bainne Cíche. Tháinig tionól sláinte an domhan le chéile faoi Chaimeirice na Náisiún Aontaithe sa Gnéomh le déanaí. Tharla seo tamil ó hin agus bhrisin scéal i neamh dé luain an 9 úil. Is cosúil gur chuir an
Ecuador room os choir an chócheanóil taú le Bainne Cíche agus a gimpi bhrá sa tríú dain nó I ddíortha atá ag forbert go fóil Bainne Cíche a chuirt dá fáistí seachas púdar. Well, bhí tascaireachtú na Stáit Aontaithe ag an Buachaillí seo. Agus chuir siad an comhaontú bunús cionn agus síní chéile. Ba gná réiteach an rún, nó réiteach gná rialta nó gná nósach. Ach is cosúil gur heas na Stáit Aontaithe énaí an ráitis ag ní gimpi ach ag éileh go náró faoi an rún I bhábhar bainne púdaráilte agus ar nó seo faoi bhrú na ggólachtaí móra a dhéanann bainne púdaráilte. Fágu effigi sláinte an dain ina bleist rinneú stechan í dtíobh, fágu gan anáiliad. Agus mar mhór sin, chu ambassador na Stáit Aontaithe go Ecuador, a bhfuil ainm dearmat agam fáir. Céim breise ai agus ina ainm féin agus ina ainm a híle rinne sé bagartaí an Ecuador, bagartaí smachtbhainní trádála agus cúnamh mílite. Inéarbáide heb eisiléireacht na Stáit Aontaithe nuair heas an rúis isteach in áit Ecuador agus chu an rún tríd le meánaisithe. Ach seo na Stáit Aontaithe faoi láthais. Tá má tuú gíre a bheith náithnéid sa tín faoi láthais tá sé deachais. Mar tá na mílte, tá na milliún cameraí chur in áirte ag an rialtas an sin, a tá ag duna fearre phobal na tíre I gcuitinne. Agus le hintliocht hiorga agus chláir anaíon aionaí daoine is féidir leis rialtas brethart agus aréine leis technoliacht. Deir a New York Times go bhfuil an tín ag fásca a gríime nó daing nó a gríime. Ní maith rud é ar nó, slán bheith le hanneithní deachas. Tá cógáil Meiriceá filte ó na híre saoirí, ragéine faoi deara go raibh siad ar saoire. Agus tá factionaí míthocare agus míthúimhneacha choracha ag chur geanaraí ar fógra ag tuairt foláideh dóibh nó ráhaid dóibh go bhfuil sé nám seasa siar agus an glúin óg a ligint isteach
ina meas mar hampla Nancy Pelosi na néonlachach tá 68 bliana dúis agus bhfuil sé haram déitir an éirias agus an bata a chur a rá. Meán scéalta tá an Éigipt ag importáil ringceoirí bailige. Mar níl Éigiptí inán nó sásta an ringce a dhéanana níos mó ach tá pobal na Éigipte ag clósan faoi sin. Tá drothar an Uachtaráin sa Cholóim ar Israel as ní bainteach sa bheith geanas ar bhuian bháis agus tá feitís go dití an cás as a chéile. Tá Scott Pruitt éirithe as an áisínteacht chosaint timpeallachta ach má tá sé féin timpeallacha ag scanal is cuma in Oklahoma or bastó áit a bhfuil an grá ceanna dóg sa bhíomh. Is cosúil go bhfuil na scéalaí tíochta in Nuacht I dríblóid. Ní léonú duile le rá faoi. Rinneú dearmad nó feilí neamart beidir ar Fanny Farmer a fuórbás an níteag sa cúig tíoch. Ba Cetain tearna tá bhaim. Caithfear mé lorg ar an Téalainn. Bhí sagam go chuig mé gceist ba cheann ródaí sa chócaireacht. Tá Máirceá sna glyfi dearnach a Wimbledon. Séisir. Baidead. Corna Down, tá sé leannacht rá agus tá alt an seo ag tuairtlifis nachfuil fiúntas ar bé I bresócáidí. Rudí áféiseacha seafóideacha sé iad nachfuil an tú ach imreoirí dúghóite cóteálathe mrúnchúiseach Caoilchúiseach agus irisóirí nachfuil ceist san laí maithe acu. Áit in éibre nó spás éibre is féidir leat bíalan sóbhíalan bíalan fashionta a áilnis mar spás éibre más míneata sin na dhéanana tríomhmóid amantí éibre smaoinma ní sagam cinn fágur nuachta. Ba bliain deacair ag HBO. Well, bhfuil Europe. Tá four quartets le T.S. Eliot á gur I láthir mar ghamsa I goláiste bard in Nuacht. Agus dear Alistair Macaulay gur léirú óriisc sé úsal, éiveann, álainn agus dríochtáil dar leis. Beidir go cheartan dá lán ach damsa. OK, fágci mé cuasaí mar atá
agus fá cí mé sibh mar atá sibh. Ní léonú duile le rá, bíoch lá mór má agaí go léir. Slán.